Коронавирус дьаҥын утары охсуһар устудьуоннарга анаммыт Россия мин историям түмэлгэ хаартысканан быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа коронавирус ыарыытын кытта охсуһар балыыһалар үлэлэрин итиэннэ быраастар хайдахтаах курдук ыарахан усулуобуйаҕа түбүгүрэллэрин көрүөххэ сөп. Иван Яковлев салгыыр. Дьааҥы Арыылааҕыттан төрүттээх медицина институтун бэһис кууруһун устудьуона Сардаана Петрова иллэҥ кэмигэр хаартыскаҕа түһэриинэн үлүһүйэр. Кини эрдэ араас дойдуларга сылдьан омук культуратын хаартысканан сырдатар үгэстээҕэ. Ол гынан баран коронавирус дьаҥа туруоҕуттан баһылыыр идэтин ыҥырыытынан обсерватордарга бэл кыһыл зонаҕа кытары үлэлээтэ. Ол сылдьан сыстыганнаах ыарыыны кытта охсуһар дьону фотоаппарат хараҕар хатаата. Биир сменам аҕыс час, икки сменам 16 час. Аҕыс час үлэлиирбэр куһаҕана диэн тахсан утатан бараҥҥын уу испэккин, асаабаккын, онтон 16 час үлэлииргэр онно перерывтаах буолуоххун сөп, час аҥаара биир час. Ол иһин ыарахана дьон ол систаах дьон сылдьарын тыммаккын диэ курдук уу да испэккин. Сардаананы тэҥэ күн бүгүн 370 кэриҥэ устудьуон үөрэҕи таһынан балыыһаларга, обсерватордарга түбүгүрэллэр. Бу сылдьан кинилэр эмчит үлэтин ис дьиҥин, уустуктарын эт-хааннарынан биллилэр. Сорохтор оннооҕор өлөр өлүүнү уу харахтарынан көрдүлэр. Уустук кэмҥэ устудьуоннар хайдах үлэлииллэрин тустаах идэҕэ уһуйар Любовь Сыдыкова кэпсиир. Помню те моменты, когда некоторые студенты сидят и на рабочем месте в том числе, в масках. И, конечно, это психологически очень сложно. Я думаю, что они, столкнувшись непосредственно с реалиями той профессии, которую выбрали, наверное, закалились, скорее всего, не испугались. Саха сиригэр коронавирус дьаҥа туруоҕуттан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тыһыынча күүстэн тахса устудьуона ыарыыны аччатар туһугар үлэлээтэ. Маны сэргэ ыарыһахтары үтүөрдэргэ университет икки уопсайын туран биэрбитэ элбэх этэр. Итини барытын Россия мин историям түмэлгэ арыллыбыт хаартысканан быыстапкаҕа көрүөххэ сөп. Быыстапкаҕа коронавируһу эмтиир балыыһалар үлэлэрин итиэннэ быраастар хайдахтаах курдук ыарахан условияҕа сылдьалларын киһи холобур оҥостор. Бу хаартыскаларга ынырык устудьуоннарбыт характердарын үчүгэйдик көрдөрүллүбүт. Кинилэр дьиннээхтик бэйэлэрин профессиялары ис-иһиттэн киирэннэр бу пандемия утары охсуһа сылдьаллар. Мин санаабар бу ыарахан кэмнэрдэ буоллахтарына бу маннык курдук устудьуоннары иитэн таһаарар устудьуоннар биһини улахан ыарахан күҥҥэ хаалларыахтара суоҕа. Туох да ыарахаттар бааларыттан чаҕыйбакка барытыгар инники кирбиигэ сылдьаннар бу республикабытыгар даҕаны, дойдубутугар даҕаны көмөлөһө туруохтара диэн улахан эрэл баар. Кырдьык бу уустук идэни баһылыыр устудьуоннар олох хайа да түгэнигэр толору бэлэмнээх буолаллара ирдэнэр. Санатар буоллахха тустаах институт устудьуоннара биир бастакынан тастан үөрэхтэн күнүскүгэ көһөллөрө былааннанар. Оттон тустаах быыстапка олунньу 15 күнүгэр диэри туруоҕа. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.